Ri tanggala 1 uleng 11 ri taung maka-40-e purana nasalai tana Mesir, ipalettukenni to Israel-e ku Nabi Musa sininna iya napparentangnge Puangnge. E Israel, engkalingai! Puangnge bawang Allataalata, na iyaro Puangnge seddimi. Attongeng-tongengiwi, aggangkaulleangngi, sibawa pakkeguna manengngi atomu mappoji ku Puang Allataalamu. ومن كل قوتك. Engngerangngi, 40-ko taung ettana napimping Puang Allataalamu mallaleng ku padang kessi'e. Akkattana meloi pagguruko kuammengngi mupakariawai atimmu, sibawa meloi mojiko kuammengngi naissengngi iya engkae ku ilaleng atimmu, makkeda melokoga makkatenning masse'i parentana iyare'ga de. Rimakkuwannanaro akkatenning masse'i parentana Puang Allataalamu. Tuwoko situru laleng iya napitangekko sibawa etauko ko alena. لأن الرب آت بك إلى أرض جيدة. Nasaba kampong iya meloe nalekko Puang Allataalamu iyanaritu kampong iya makessingnge, maega salona sibawa uwai bubbuna, iya massolo'e ku lappae sibawa ku bulu'e. Naengka matu seddi nabi nakkarekko pada-pada iyya pole ku sikampommu, na iyanaro parellu muengkalinga. بني إسرائيل، فاسمعوا له. Pada engka manekko kuwe iye essoe, nasaba maeloko tama ku assijancingengnge sibawa Puang Allataalamu iya nebbue naolai tanrona. وقسمي الذي سيقطعه لك اليوم لكي يقيمك Naolai iyae assijancingengnge, nakkako mancaji umma'na, na alena namancaji Allataalamu, situru iya purae napoada naolai tanrona ku nene-nenemu, iyanaritu Ibrahim, Ishak, sibawa Yakub. وإسحاق ويعقوب. Makkekkuwangnge usuroko mappoji ku Puang Allataalamu, sibawa accueriwi laleng atuwongnge iya napitangngekko, makkutoro akkatenning masse'i parentana sibawa aturanna, kuwammengngi tuwoko, sibawa tattamba maegako, nanabarakkakiko Puang Allataalamu ku kampong iya maelo'e nalekko. Iyami yakku mupabbokoi atimmu sibawa maddauccoli taru-taruko, namuappessangngi alemu ipaddonggo-donggo gangkammu suju massompa ku dewata laingnge, upudakko iya essoe makkeda tette'no icalla, sibawa de mumalampe sunge ku liwenna Salo Yordan, iyanaritu ku kampong iya maeloe muattamai sibawa muappunnangi. لأنكم لا محالة تهلكون. أنا اليوم Makkekkuwangnge 120 taung umuru'ku, na de naulle pimpikko ku lalengnge, sibawa pura tokka napudang Puwangnge makkeda de ulettoi matu Salo Yordan. Purairo yollini Yusa ku Nabi Musa, nappai pudakki yolona maneng to Israel-e makkeda, "Pateddekiwi atimmu, nasaba maelono tama sibawa iya bangsae ku kampong iya najjanciangnge Puwangnge naolai tanrona ku nene-neneta, na iko namatu pimpingngi gangkanna nappunnangiwi iyaro kampongnge. وأنت تقسمها بينهم. Puwangnge mato matu pimpikko sibawa alenato sibawakko. Tette'ko natulung, sibawa de alaleng nasalaiko. Jaji, penre'i sumange'mu sibawa ajja mumetau." ولا ترتعب. لا تخف ولا ترتعب. Purairo, jokkani Nabi Musa ku lappa Moab nappa menre ku Bulu Nebo, iyanaritu ku coppo'na Bulu Pisga, iya siolongnge kota Yerikho. Naipitang manenni ku Puwangnge iyaro kampongnge, iyanaritu mappammula ku tana Gilead lettu ku kota Dan. Nainappa makkedani Puwangnge ku Nabi Musa, "Iyanahe tana Uwajjanciyangnge naolai tanroku ku Ibrahim, Ishak sibawa Yakub, wettunna Upudang makkeda ana eppona melo Uwaleng. Upalalo muko tiro-tiroi, iyakiya de mualletto matu kuro." Purairo, mateni Nabi Musa kuro, iyanaritu ku tana Moab, pada-pada iya puraé napau Puwangnge. Naikubburu'ni ku Puwangnge ku séddié balorang iya monroé ku liwenna Bét-Péor ku tana Moab, na dé gaga missengngi kubburu'na narapi makkekkuwangngé. Ri monrinnaro, dé'na gaga nabi cumpa ku tana Israél pada Nabi Musa, iya méwéngngi siyolong Puwangnge iya ku sipabbicarai. Nayaleng toi kuwasa ku Puwangnge pégau'i sininna tanra makalallaingngé sibawa mujisa'é ku tana Mesir, makkutoro ku Firaun sibawa sininna pajjamana. Maéga ladde' to mujisa iya mappabengnga-bengngaé napégau' naolai akuwasanna ku yolona sininna to Israél-é. Nasaba sitongenna iyaé parénta iya upalettukengngékko iya essoé, dé'ma namawatang mupégau' sibawa dé tomma namabéla onronna. Iyakiya iyaé paréntaé macawé' ladde'mi ku iko, iyanaritu ku témummu sibawa ku atimmu, kuwammengngi mupégau'i. Langié sibawa linoé upancaji sabbi iya essoé, makkeda uwalékko appiléng, iyanaritu atuwong iyaré'ga amaténg, makkutoro barakka iyaré'ga tanro. Rimakkuwannanaro, piléni atuwongngé, kuwammengngi tuwoko sibawa ana eppomu. Makkedasi Puwangnge, "Engka matu wettu mébbuka assijancingeng mabaru sibawa assossorenna to Israél-é, makkutoro to Yudaé. Na iyanaé assijancingeng iya mélo'é uwébbu sibawa to Israél-é ku pura iyaro kajajiyangngé. Utaroi sibawa uwokii matu paréntaku ki laleng atinna. Iyya'na Puwang Allataalana, na aléna na umma'-Ku." Makkuniro naengka 14 sossoreng polé ku Nabi Ibrahim lettu ku Nabi Daud. 10 toppa polé ku Nabi Daud gangka ipalinna to Israél-é lokka ku Babél. Na 14 sossoreng lettu ku Almasé.